Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu tribunál fó pena todan ba oknum PNTL ida ne'ebé tiru mate joven ida iha postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e. Nia hateten, nia la aseita asaun husi oknum Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé lori kilat ba halo kontrolu iha tránzitu hodi tiru mate joven ida iha Uatucarbau. Jerál hatene atu halo saida. Primeiru, ba Becora. Segundu, julgamentu. Sei hetan pena todan. I segundu, tenke esplikasaun ruma. Tansá mak ema nune'e ba halo fali kontrolu tránzitu. Ne'e só ema bulak-teen boot ida ou lanu mak halo ne'e. Ne'e ai inaseitável. Nia tenke prosesu, espulsaun husi forsas i justisa maka haree, i tenke ba iha kadeia. Prezidente Repúblika afirma, nia la aseita tanba ne'e tenke prosesu espulsaun forsas no justisa mak haree, no tenke ba iha kadeia todan, tanba ne'e halo fo'er instituisaun PNTL nia naran. Emerenciana Pinto, STL News.